Kua aua atu ngā marama e whakariterite ana, ā, i te rā i mua atu i te terenga o ngā waka tere, ko te huatakitanga o te tau whāinga 36 o te Ipu Amerika, ko te Rīketa Kirihimete o te Ao. Āe rānei ka tere te rere o ngā waka hoariri ki te rere o te rehutai nōna e whakaharatau noa iho ana? I a tātou e potere ana, I ngā wai o te Waitematā tae atu ki te Tīkapa Moana, anei ngā kōhi e rima o te whakataetae ka tū ā ngā marama e haere ake nei, ko te kōhi E, koia hoki te kōhi whakangungu i te rā nei, akene pea ka whakamahia anōtia āpōpō engari kei a Tāwhirimātea te whakatau. Ahatia tērā, ka taea tonu e te hunga mātakitaki te kimi wāhi noho i tātahi rānei, i ngā whare nunui rānei, ā, e karapoti ana i te whanga rā. Iti iho i te 24 hāora e toe ana e te iwi ki te rā tuatahi o ngā tauwhāinga, ā, kai te hīkaka te marea. I tūtaki atu a Te Ōkiwa McLean ki tētahi o aua kaimātakitaki kaikā rā nō roto mai o Ngāti Porou e hiamo pai ana ki ngā mahi ka kitea ki te pokapū o Tāmaki āpōpō. E mauri tau ana a roto, e mauri oho ana a waho. Hīkaka katoa ana au ki te mātakitaki i tēnei, kia puta ngā waka ki runga i te Waitematā. Mai anō i tōna ohinga ngākau nui ana a Maurioho Stokes ki tēnei tākaro me te aha kua āta hōmiromirotia e ia ngā rēhi whakamātautau i ngā wiki ka hori. Hei tāna kei te huarahi tika a Tīma Aotearoa, e haere ana. Nō reira, mehemea ko Ben Ainslie ahau, au e heke ana te werawera, te āmaimai hoki, me kua hoki tātou e wareware, 120 miriona ngā pāuna i koha atu ki tēnei tīma. Nō reira, mehemea kei roto au i tēnei tīma, oh, weriweri ana ngā pona. Engari hei tāna kei te rahi tonu te wā. Kotahi marama e toe ana i mua i te whakataetae matua a te Prada Challenger Series. Nō reira, he nui te wā mā rātou ki te whakatika, ki te whakatere i tā rātou waka. I tū te whakataetae nei o Te Ipu Amerika ki konei ki tēnei wahapū tonu i te tau 2000 me te aha 14 katoa ngā kapa i whakataetae i tērā tau. Ka mutu he maharatanga nō hea e warewaretia e Stokes. Tohipa te rere ki nāianei whakatairangatia nuitia ana te ahurea Māori, engari whakapono ana a Stokes me nui atu te Māori i tēnei tākaro. Ā, ki tōku nei whakaaro tērā pea kotahi noa iho a te tangata ki runga i tō tātou waka, ā, me kaua tātou e wareware, koirā tātou ki roto i tō tātou toto a ēnei mahi. Kua whā wiki noa iho a Tīma Aotearoa e whakamātau ana i te kare o te wai i runga i te waka hou o te Rehutai, heoi he nui te whakapono o tēnei apataki. Āhua tahirua marama ngā hoariri e whakaharatau ana ki runga i te wai, nō reira ka, he, he poto noa iho te wā a mātou e whakaharatau ana ki runga i tō mātou waka. Heoi, whakapae ana au, ka pai, ka, ka, ka wikitōria. Hei āpōpō tere ai ngā waka ki te au o te Waitematā, ka mutu ko Itāria te hoariri tuatahi. Te Okiwa McLean, Te Karere.